what's up? Still Mr. Nation. Hello to my players. Welcome to the NayFul podcast, couples edition. Today on the episode we have Mihlali Sinethemba, all the way from Tanzania too. Yeah. Oh, sure. Ni right? Oh, got 13 when. As robots, you have robots. A golden highway. Yeah, the country golden highway, 10 after golden highway. Oh, sure. Yeah, and boy from Oh, okay, sure. Oh, right is. Right now. So, Nelepa my kid. Oh, I'm back. Yes. Yeah, all right. How long have you been together? 5 years. 5 years straight. I will. So 5. Imagine. 2024. 2019. 2019. Yeah. Or which month? July. Go July. Ni tibana pi. Yeah. Oh, the year again. Let us eat. Oh, I did one tibana pi. But how did you know, bana? Did you initially when it tibana you were gone by ne? Niza ukalindo hapo kanye. For me, no. Okay. Kwasuka kwathini? No, it happened that he didn't visit him, and then I went to his place, and then You were the jacket. Okay, yeah. Then the following day I was going to work, then but ngalamini kodwa ke ndandiyephayana kwangekho nto ithi ikhona into eza kwenzeka. Yes, yeah. So but ke yathi phela iveki mina senesitiko sendlu. Chisa. Yathi phela iveki senesitiko sendlu sendingulo muntu postwayo ke but ke ezo zinto ezo zange zandenza into banqonda ba hayi nguye lo. Okay. Ndabona iactions zakhe ndalandela zona ndayibona isenzeka. Oh, okay, sure. So, what are the three things that attracted you, Gengogu, when you first met? When I first met him, Yes. like The reason why we kwenziwe wakwazi ukuya kwa 13 zeziphi izinto zi3 onothi bana zizwe zizaqonda ba hayi. From my previous relationship, I experienced like umfana okwada. Okay. It was very tough, like ongeyo softy. Okay, sure. And was sileyo. Okay. So even just before ndim visited, he will never call me atibana avesa phone nje. Okay. Uzathi ngicela ukufonela. Chisa. Just little things ke Okay. guys they do mad. Okay. Ngicela ukufonela afone ke fine. And then when I visited him, ebeke niyazenza zazinto zento bana ufuna uqoqozela ufuna ukwenza but you can see ba lo muntu lento ayenzayo into aqhela uyenza na on a daily basis akanye uyenza kuba esakuthenga. Okay. But I could see ba na wenza into aqhela uyenza. Okay. Ndandilo princess ke mna ke ndenzelwa yonke into ndaphekelwa. Okay. Ndazisela ukutya endokutya ndokuzisela ukutya okubhadlelayo like it's a full meal kuvuthiwe, Sure. which is lo muntu uyakwazi upheka. Okay. So ndikhona ndingekho ebomeni bakhe ungumuntu okwazi uzenzela izinto. Oh, yeah. Okay, so ndabona nje ezo as always njalo waqonda ba ayisithi mhlambe nganguye lo. Futhi iyahlekisa na kuye then masihleke. Oh. Zingabi kuseziwena kuwe Godman izinto ezenza kuba uthi ngoke phayana uthi noma Islam actually silava kwa 13. Yeah. Ngabile bof abantu bangasisi. I'm not xoka asoze ndithi ndavele ndabona into ethini but nathi ndibona nje ndathi hayi Kuye lo. atsho abahluba kuchomna. Okay, sure. Okay. Yonke into yazenzekela zisuka nje. Okay. So umbone after how long umbonile waqonda ba makajikela. Ngokumbona ifune inamba yakhe. And then waqonda ba immediately ufika endlini zathi in fact Nguwe lo zisuka. Okay. Uthini yena akasokolisi? Azange ngisokolise because naye ndabona ba wayesezixelele ba hayi nangu man umfana. Oh, sure. Kodala nam. Kodala nam ndizenza i-boyfriend abefonini. Oh, okay.
kufuneka usirespect yabo space so Sure. ufonela umuntu kanti usendaweni zakho uyandijika nomfana Okay. uyafona into kangaka Yeah. kumele icele yonke lento up until nam ngambona machini comfortable nomuntu so Okay. iza kwenzeka nyani lento Sure. and ke ayikho enye into ke attract indoda oba awuyembizeni uhasisizanisokolisa Yeah. Yeah. Okay, sure. Yeah. Okay, so which is the second question is, when did you know that she was the one? Was it immediately or was it after you spend ixesha then you realized bana I can build with this person? I think mna ndambona sisuka ba lo nguye lo Okay. Sibekwa ku ndansenze izixelele ba ugrand wena. enye nenye ndayibona mva Oh, hayi ke. When did you know by he was the one? hayi ngosende phakathi ke-relationship Kwasuke kwathini? kaloku when you are coming from as babentshilo when you are coming from the past relationship Yes. zibakhona izinto phayana othi xa uphuma kuzo zixele into yobana eza ndizifuni Oh. and i-relationship endizawuphinda ndingene kuzo I don't want to get to experience ezi zinto Yes. yabo and then ndidibana nomntu ke ngoku ongaseliyo ophumayo but Yes. not oko Okay. lo abendinaye bephuma oko ubona into yobana usepresheni nawe ngoku ufuna uphuma Yes. to an extent that ndangumntu nami okwaziyo uhlala ndingaphumi ndabona into yobana in fact kule relationship ndiyakheka Okay. neetshomi I had like so many friends nezenza izinto apha phandle ezinye ndide ndizijoyina izinto Okay. but ndandodibana naye ezinye izinto ndahlukana nazo yabo. Okay. So ndabona uba in fact let me just stay Yes. kuyakhuleka apha so ndahlala Oh. Okay, sure. So how do you describe njani kwiitshomi zakho? ndimdescribe as in like he's very soft umntu wami uyandithanda ke sana Yeah. one thing about my boyfriend uyandithanda Yes. and akangumntu othethela phezulu Okay. uyambona nawe na Yeah. akangumntu othethela phezulu ndidla ngotsho ikhona enye ifriend yam ndithi yadla ngotsho nakuye esithi bana jonganoza if ungava kusithiwa ndohlukene noMihlali just know zizinto ezincinci into endixabanelayo noMihlali mna kulala Okay. ulale ke imini yonke Oh, Because sure. uyazi xa sithi sohlukene ndilele Yes. so ndidla ngotsho nakwitshomi zam ndithi if you are expecting a fight between mna neboyfriend yam ucinga fansi uba bekumnandi uzawufika enze ezaa ngqushu zofika geza thini you'll never see that Yes. uzawufika qha sawuxabana endlini Okay. nasendlini asizoxabanela entweni sawuxabana nje kancinci phele kwangoko Oh, sure. so ndimdescribe as in like hi shem Oh, okay, gentleman. are you Yeah. Describe njani wena Godman? yo hayi ayikho enye into endiyithethayo mna ngumkamu lo Okay. enabo bayayazi Oh, sure. Clean qa. mzamthina ukuthi efoni Mthathe nje. okanye asikazi sinkomo ke ngokwakhe because ziyakwazi mos nonifuna iitshomi zam fumaniseke uba andiziniki nela xesha Yeah. ixesha lam ndilispenda naye Okay. Yeah. Oh, so kumngakho clean wena. umkam lo Oh, sure. Okay. Who is your role model when it comes to a relationship? Who did you relationship kabani le uthe woyibona waqonda bana you know what, this is what I aspire to become? okay andifuni bangabo but ndiyayithanda i-relationship yabo Yes. role models zam ke mna ke when it comes to relationship ngabantu abatshatileyo Okay. so noba uyayiqonda uba inobetina into yam Sure. ngokuba babalwa mcaciso nozola mcaciso they are married, they are celebrities Okay. and then Okay. just in general in real life abantu esiphila nabo on a daily basis Okay. nguLicebo Yes. mye nakhubongani Sure. I love and ndiyalithanda uhlobo abaphilisana ngalo Okay. nohlobo abathandana ngalo Okay. Okay. Wena Godman. mna naye I don't think ndinaye role model because le ndiyenzayo ndifuna ibe ndimi role model yabanye abantu Oh, sure. so into endiyenzayo ndiyenza into yoba ibe ngabanye abantu ababonayo noba Umzekelo kuwe iyenzeka ba. mandiwe. Oh, sure. Okay. Hayi undiqibile. Okay. Okay. What type of compliments ezisuka from yena awuthanda uziva wena?
ndiyakuthanda mntu wam. Okay. Yeah. Oh, uthanda lo way. Ndiyakuthanda mntu wam. Okay. Wena sisi yintoni le oyithanda akuca ekucomplimenta ngayo uqonda uba uva ka-grand? Hayi makandixelele everyday uba ndi-smart ndimhle. Okay. Yeah. Makatsho baby, you are so smart man. Lo magama man ndiwave everyday. Oh, okay. You are so beautiful. Like as iyabona ke yabe kanti undigodusile. Okay. Ndifuna sithethe as almost every day. Okay. Noma smart makathi ndi-smart. Okay. Okay, sure. Leno ndiyibona every day. Yiyo le. Okay. When do you find it hard to ask for help? With relationship. Yes. My boyfriend is very stubborn ke. Okay. I don't know noba ndim okanye nguye. Okay. Okoqala mna ne, I'm someone who's like I can plan something, Yes. but there gonna be few things endizaziyeka, not because of ndiziyeka kuba ndingakwazi uzenza, because I know he can. Okay. And then by the time ndiziyeke ezaa zinto, I don't come to him ndim address ba the kukho ezi zinto ke zinjena nje ozawuzenza ngokwakho. Okay. I'll just call him ngeli xesha funeka ezenzile. Sensithi kho into ezinjena funeka uzenzile. So kuba nzima into yoba ndicela olwancedo ngelaa xesha because ndiyayazi. Okay. Uzandibuza into yobana utheni ungatsho ngizolo, utheni ngalalanga ndiyabo. Okay. So I find it very hard to ask for help with situations ezinjalo. Okay. Also I'm doing business, so when it comes to my business he can support me financially. Yeah. But for into yobana ndithi makaphakame ndibusy, Okay. makanisele inwele endaweni ethile. Oh, yeah. Uzandibuza ii-questions eziyi-20. Okay. So funeke ndiqale ndicinge kaninzi. Oh, okay, sure. Yeah, when I got bani leliphi ixesha oqondayo ba kanjani ndiyalidinga uncedo lwakhe, but I don't know why konzima. Yo. Kumusolo kwenzima because kwamna ngumntu uthanda uthetha. Okay. Naye yalo nto leyo. Yes. So yinto endishawutelwayo leyo. Okay. Awuthethi. Oh, yeah. Funeka ithi thubule ibhomba. Oh. Ube nayibona. Oh, sure. Ndiyenzile le nto. Yeah. Nguwe lo. Ungakubona ngawe solele esibhedlele apha kanti sendisesibhedlele. ngosoye ekliniki kuyaphela yonke lo. Oh, okay. Ne, so Siswam, how do you handle moments of insecurities? I don't know, but I think once I feel that type of way, indoda yami ayibethe ecam kwam. Okay. So that if ikhona into eza kwenzeka okanye ayenzayo ke that I feel like ingathi yayenza ndiyibone. Okay. But ke now that kukho umntana ke ezo zinto sana afuna ukuziplane, you can't just wake up and decide noba mawuhlala nendoda yakho iweekend yonke neveki yonke. Or mhlawumbe sometimes xa engafumaneka efowunini uqhela uvele imoto miss. Yeah, uye kwa 13. Yeah. Kanye ndiye kwakhe unit B but ndimfumana. Oh, sure. Ngoku kuba nzima. Ndifuna uxoka shem kuba nzima ke but siyayizama. Yes. Because kala kusenomuntu wesithathu. Yeah. Wena Khotman uhandlisha njani xa ubona ba insecurity le? Naso sikroko. Hayi noba wandithela ndiyazi. I like the question yakho. Nam ndiyabawula uyazi because Okay. I've never ingaba kanti ndiyaxoka jonga for the past 2 days or 3 days oko ndiwumuntu busy because last week I didn't have a chance to do certain things because sisomntana ebengekho. Yes. So ndibusy andifumaneki kakuhle efowunini. Yeah. Yandifumana izondifumene sendilele. So kwenzeka ezo zinto ezinjalo. Yes. If it was me ngeyiseyifight nanamhlanje. Oh, sure. But uyibingeyo fight bemamela lento endiyithethayo so ndiyabawucomba namhlanje kusasa inoba lo mfana kwenzeka ntoni kuye. Okay. As thoughts mna ndidla ngoba nazo yena kanazo. Okay, yeah. Oh, So sure. ndiyayithanda le question mhlawumbi ikhona into azandixelela namhlanje. Awuzokwazi igwegweleso lela. Hayi zoyigwekeleza ichita straight. Sensiba akubikhondo nibanalani ba esingumntu wami anyways usendlini. So xa ningamfumaniyo obviously ifone yakhe iyathanda ucima because akafuni ucharge phone. Enye into esiyilwelayo ke le every day. Yeah. Charge phone eyakhe phone isoloko isisandleni iyacosha kokoko. Yeah. But ke ibingacimanga anyways ngela xesha. Okay. Kube bebusy ndithi kanimfonela athi hayi ndenza into ethile ngoku ndithi okay but nimbona ba hayibo
akadabuyele kumphinde nimshekisha kaloku ithinto yakho Yeah. unini uthule athi hayi ndiske kwathi ndenza into ethile ngoku so ndiqonde ayisuka umuntu wami akazuyenza lento ndiyicinga i-negative. Okay. Umthembile. Eyona ndlela for wena to handle these things, it's because your trust is ingapha bestowed kuye. So azifiki nofika ezoncinga okanye noba ziyafika entertain phinde ziphele lapha emoyeni. Oh sure. Wena xa zifika ezoncinga ngaskabe lapha ecangu kwakho. Ewe and ndiyamkhangela. Okay. Hayi ndiyamkhangela. Okay, yeah. What do you fear the most about this relationship? Is losing my boyfriend. It's losing one another. Ewe. Ayikho enye into. If bekuthiwa mhlawumbe mina abusive relationship okanye ntoni and I still love the guy, then it was like losing myself. Oh. Ndimthanda. Okay. But we are not into that type of a relationship. Yes. So kumnandi, the only thing oyoyikayo ngoku relationship phakathi kuvuka kusasa sithi ayisahlekisi masivale. Then izaba buhlungu ke ngoku ndiyayoyika ke leyo into andifuna uxoxa. Okay, wena kuwe Hotman same. Injalo nakum. Okay. Ayikho enye into mos because benza lento ndiyitshoyo. Yeah. Khale sami isiginci. Ayike clean ayike isokolisi xa njalo. Yeah, when it comes to imali, what's your number one rule? My number one rule? Yeah. Masiyitye baba. As long as sihappy masizivise kamnandi. Okay. And yabazi kabantu ababhinqileyo ngemali. Yes. Ngale yawo ubuqondo ba wena so uplanete banza kwenza into ethile. Ubuzwa hayibo la mali ubuthe unayo iphelele phofu othe gqi sayinazo neplans zale mali. Okay. If we did izinto ezibalulekileyo bebe sizenzile. Yes. Then masiyitye. Okay. Number one rule masiyitye. Masiyitye Okay. And yena ufuna uyigcina oko. Okay. Phofu nako uyigcina ke because siyafika emergency. Yes. Ndiphinde ndithathe kwale mali bendiyifihle akayibona. Okay. Aphinde ndibuze ba hayibo ivelaphi le mali. Okay. Ngitheni unemali nje kodwa besike yaphela imali. Okay. Ngathi ikhona apha ivela khona. Okay. And ayiliyayo bengayibonanga. Oh sure. Uyabhuqa eshema uyabhuqa. Yeah. Hayi umvi rule yakhe. What is your happiest memory about your relationship? Kuthandana every day ikona enye into. I was about to say happiest memories zenza every day. Okay. Like the extreme one. Ikhona lando yobana ne niyathandana ne and then ke ngokumhlambi nge-birthday mhlambi wenza londo kanye nge-Valentine's. On my first birthday. Sure. 2020. Yes. Ona wayayiseyigqithile birthday yakho ngozanidibana? Yo, wabanelakha. On my second birthday. Vele ngoJuly 2019 abe yakhe ngo April. Oh, yo wabanelakha. Wo. Jonga ke sana. Imagine ba udibane naye kanti next week ibirthday yakhe. Ke ukumen afuna ukuthengela. Ya kaloku ufuna kunantsikile. On my first birthday ngokusesidibene ke ngoku. Yeah. So ndabe ke endlini sizawungcaba nisolekelo ngumakazi wami on Monday wala week and then ndabe nizalwa nami during that week. Okay. Umuntu wami anfonela oko ke wesithi I've received gifts during the week ephangela. So he was like I can't wait to see you so that I can give you a gift from kum. Okay. Gift. So okonqonda into ba I want a gift ethini lena. Yes. Okomosikule relationship yasha mane thenga gift watch, necklace. Yes. Like I met him ndingengomntu wa bendizithanda but ndingazithengi. Yes. But ndathi ndodibana naye ndanguloo muntu newatch necklace. Okay. Ayikhonye ezimbini like uyabona into ba xa kukho into ikhona into ezawuthengwa yabo. Okay. So ngale birthday ke okayizise kuhamba ngecontract. Yeah. Lethi la gift nayibeka pha phezu kwebed. Sure. Because ndathi xa ndiyiva naqamba
kwayile watch nale necklace uzandidika lo mfana ngala mini ndayibeka apha phezu kwebed for the longest time wandifowunela uba uyivulile igift yakho ndithi hayi andikayivuli ndisebhizi wathi okay walala esuka kwanight. So isister yam ke ngoku le nto isemveni kwayo nozayo emveni kwakhe omdalana uthi kuthiwa ungayifuna uvula igift ye-boyfriend yakho apha phambi kwethu ndiqomba hayi kaloku sanesidima somntu wam mandizivulele le gift yenzele into yobana ndiyibone into yoba ndizayithini nto le gift ingayivuli phambi kwabantu wena uthi kuthiwa yho ayivula yathi gqi inecklace isister yam ke ngoku ayikavulwa ndim yathi gqi iwatch yathi gqi elaa xesha ke kufike i-iPhone SE yathi gqi iPhone SE. So uthi sister wam hayi ukuthengele le-iPhone ndithi hayi suka i-iPhone xa ndisithi umntu wam undithengele i-iPhone. So that was the happiest memory about because he bought me something endingazange ndiyilindele and I still remember namazwi akhe wonda ndimfowunela from word to word. Hayi ke wena yiphi yakho i-happiest memory? Hayi kophiwa la princess mna ayikho enye into. So umntana ne so hayi ne hayi ke hey what is your worst memory about the relationship? Yes. Silent. Hey, le memory le iyenza ayigqibe i-class. No, I go bad ne. Is finding out that he's capable of cheating. Whilst you still say ba uyandithanda every day. I find out noba kwakunini na, but ke with him you don't find like he izinto eziqinileyo. Ubona bana babekhe badibana abantu bathini and bayadibana. It's just little things. But eza zinto ziyakwenza into yoba uqomba hey hayi ke ngoku. When I met him, I think alanya kuyi-1 and ke thina amantombazana awuyilibali. Ubunqona ubibhadlile as long as ibinentombazana. Umfonela sanenye girl ikwaJeff. Hello, phinde kwaJeff. Ayinike inhlansi. Ndingasakuqoqoqa ebhedini xa bayiphuziyo yam. Nihleli noyi-2 akekho kwathi so And then the other time ndiyayithanda ke mna ke ifowuni yendoda. If unam and ndithi andithanda sikwi-relationship I don't believe kulaa nto eza fowuni zifihlwayo. Izawundithatha ifowuni yakhe ndayipheja ke ndayipheja xa ndisithi nakunaye umntu wam sanomntu wakhe waflethanayo balapha kuWhatsApp. Nalapha intliziyo yayibuhlungu. But ke you learn from ezo zinto ezo then zidlula uba ziyadlula uba zidlule ke. If umntu doesn't want to change zizawuqhubekeka ezaa zinto zenzeka on a daily basis. Yes. But if he wants to change izawudlula and ke ngoku I was like okay it's fine yenzekile and both of us singabantu siyaphila siphila emhlabeni and siphila nabantu. If I still want the relationship to work out and lo mntu ndisamfuna then I must learn to forget about le nto. But ke sana one thing about me andizothi forget nje. Ndilibale nje ibe ngathi akwenzekanga nto. So sorry kancinci ngoku kufowunwayo ke ngoku kuthiwa uphi lapha uye iphela isithini into? Uyiphendulile kaloku. Wathini na walalala procolin wenza kuphendula kuWhatsApp. Ngena kuWhatsApp ke uyabhala kuWhatsApp futhi ufuna awuthela umuntu wakhe. Cha kukho wena ke ngoku. Ukho mna kaloku and ke wakala xesha kokudala kakhulu sidibene. So akwazi nomana kakhulu. Yabo? Because unento oko ke wena ndandibene naye kubhuti esithi ususa izinto namahlahla. Ayike wena wamahlahla shema kuxoka ayiwe nawo. Ndandikwa every day. Ndandikwa every day. On Facebook wayezi mincane. So kwamake umuntu wamshama usasusa amahlahla. So inhliziyo itaka inhlanzi ngezi zikhathi. Yaphela ingazi le yakwaJeff. Awuzaza njani kaloku? Sanga kuthiwe ngicela ukukhapha ntontoni.
zangeze nokuza kaloku wathi ndihle nomntu wam. Izokwenza kanjani inanko umntu wam. Khawulaza fast wathi ndihle nomntu wam. Oh, okay. Ucaba ke ngalaa nto yokuba ndihle nomntu wam uyayivala uyaba. Oh, clean ke. Clean. So ke but ke kwenzeke ezo zinto wethu. Yeah. What has been your worst memory? Kumosha ndini. Ogqiba kuthiwa hayi phelile bhuti. Akwenza phela ndithethe nawo uthi umzama abesithi bhuti abokhangela aba ya. Yeah, Jeff. Aba bakwa Jeff. Yeah. Ndiyeke. Thixo. Yeah. Azenphinde nomfumana nje madoda intoni bawo. Yeah. Lelizifake kuyo. Yes. Yeah, but ke indoda mos. What is the best way to deal with the temptation? In your side, ngaphandleni nje kwakhe, when you feel like maybe in this space that you are in, you might be tempted to do A, B, C, and D, and okuxabanisa naye. What is the best way to escape that? Now that ndinomntana yabona ngoku. Yeah. Things have changed. And once ndibona intoba in fact ansabaweli, in fact ngasendithi. Yeah. First thing that I think engqondweni yami ngumntanami nentobana ilizwe limoshakele. Yeah. Zininzi izinto ezenzeka phandle apha. Yes. So for me to be on a safe side, mandingayenzi because ndinomntana and umntana kule relationship. Okay. Umntana shem. Kumntana esona side. Umntana because kaloku nami ndingumntu. Okay. Wazange kwabhaqwanda ku? Asisukubhaqwa. Okay, ibingeyo west yakho le ngokubhaqayo. It was in the west. I think it was because befuna nomlahla. Yeah, ke ngoku. Zange benginkulu because nandiyazi ba ayisuka wayinomsindo wento enandiyenzile. Oh. So inoba uxolile ngoku. Oh, sure. Okay. Yeah. What kind of a couple do you think you are? Xa ucinga xa nini noyi-2, xa ucinga ngani noyi-2, ucinga uba niyi-couple enjani? Best of the best. Ethandanayo. Okay. Best of the best. Best of the best. Best of the best. I've got needs couples baka 13. Yo. Oh, uphelele pha wena sis, ngathi ubufuna nabo. Ndifuna naba. Couple ethandanayo nje clean. Yeah. Abantu abathandanayo bra, abancane wesikule. Kweli xesha sikulu. Oh, phelile? Oh no. Oh, Z13 is so there's only one left ngoku ne. Ithi lena you get to ask him a question and then he asks you a question as well. So jonganani ngoku nibuza nombuzo yo. So hayi nguye ozabuza umbuzo nothi mina. Awunambuzo ba ulumbuza wena yena. Makaqala ndibuza. Okay. Kambuza sis. Hayi one kaloku umbuza ke umuntu angafuna utshata uzatshata nini? Xa ndinemali zakutshata. Yayazi nawe loo nto leyo. Inye into endibambileyo imali cha. Otherwise ukutshata nangoku tyhini. Makabe beyokwenza measurements. Hayi mabaye tyhini ngoku nothi Thungisani. ngoku nothi kudala. Yeah. Hayi. Andirandi rate. Ugrand. Hayi no seyehle ehlayo. Okay. Hayi ne wena akho mbuzo now. I don't think ndinawo umbuzo. So lekelisa nini? So how many kids do you want when? In total? Yeah. Okwangoku awuse right lo. Ovelileyo ngoku yobe kanti uzivelele. Libonus. Hayi akazukwazi ukuvela papa. How many kids did you want before we got a relationship like ngokukhulayo? How many kids did you think you want? Yeah, afuna uxoka nensoyika kuba nomntana mqondo umntana into enzayithini emadoda. Yeah. Wamfuna lo.
kaloku kwenzeka ba wathi ubona ukuba into ndiyifunayo then ke ngoku it happened man ndimfune ngani yeah and siba kaloku uyabuza nje banalulekelisa nini wesibani buze kuyo ukuyayibalekisa buze kuyo straight. How many kids did you want when? Just 2. Oh, so one remaining. one remaining. Hayi ke masiyeza maslumalekeli. And which sister bakho nishiyana iminyaka emingaphi? Badala. I'm 5, 6. Which one do you think is best? Nishiyane kakhulu okanye nishiyane kancinci? In terms of your relations with the siblings. Mabangashiyani kakhulu because I don't want andifuni laa nto yobana bangakwazi ukwenza izinto bobabili because mdala mna. Okay, khotman next year ke uyafa ke ndikuzamela. Okay, but yeah, you're getting right. And there's a very questions go. The right? That's right. You're getting grand. Yeah, tell them to give. Okay. But Baba, we never talked about Lando yayehlile ngoku yayam. Okay. And every day I feel like if we don't talk about it, not we are brushing it off. Are you fine? I've been wanting like to like aske sidlule kuyo kodwa mna izinto zenzileyo ndisithetha na every day ngayithetha nangoku nakusasa. Okanye when I don't see the need. Yenzekile idlulile sijonge phambili ansobe ndileqa into ezingasemva ba kwakuthini ze kuthi sakonwaba nini sayanini phambili xa nizamane mane libele kurhuqa amahlala Sayadika laa nto ndithanda uyenza emane ikhupha. Yayazi nayo iyandika yho Ndiyeke kufuneka ubani ukhunjuza uba sisenelatyala lingekaveli uba ithini into yalo. Yes, bizawuphela nini? Ingaphela nini? Xa unditshatile. Ndiza kutshata singona nakusasa. Ukutshata kutshata. No, with women is uyakwazi uthi uxolele 5 minutes after athi khanikele remote umuntu kaAmanda kodwa besithi uxolele qho yonke into ba ufuna into uthi ngicela uniphathele into ethile athi kuthiwa ngathi kaAmanda nje ithi kaAmanda makaphathele kodwa bethe uxolele Makaze nayo. but isozuyithanda xa inokwenziwa kuwe uzofuna ukuyekile soxalela namhlanje iphelile into yobawuza manje usithi Siseno Jeff. Yeah. Iphelile lento lena namhlanje. Asoze iphinde ibekho futhi. Andisoze iphinde ndiyibuze. Andifuna makayigqibele. Yeah, masele sigqiba apha sivale le chapter. Siqala ichapter entsha ngo5 years ngo. 2024 ngoku. Yeah. Sesekuqaleni kamandi. But kaloku umuntu ufuna kumana umkhumbuza ba ucapable kaloku wena. But now capable nje. But mna ndithe. But yena akakukhumbuzi ngecapability yakho. Kaloku right makangathethi kaloku umuntu ameyandithanda masebetshini. Oh so wena xa umkhumbuza kusuba ungamthandi? Ndiyamthanda kaloku. Sunkumbuza. Mayiphele. Masithetheni apha mayithethe apha iphela. Awuphinde ukuthi vusa uJeff. Ndiphinde sham ndiphinde ndizivusa into zakudala. Sifo siqala ichapter entsha ngo. Kwenye chapter. Ngibe white means peace. Paradise. Yes ulele phaya. Otherwise thank you so much man for agreeing to do this man. Yeah, I don't know. I feel like in the Nazingolo now that we've shot this and Gogia, it was just another shoot, you know. And yeah, I wish you all the best, man. I wish you good to us. Sometimes this is blessings, is but some chatwin in terms of ubombendoda. So sometimes delay blessings as needs uchicho as bambileyo for wena. So immediately chat asuka kushawarish. Teta nje chata. But most yabantu yiwedi banqolele into eyi-one. Yeah.
Yeah, otherwise, yeah, man. This has been the NayFul Podcast, Couples Edition. We are out. This podcast has been proudly brought to you by Electronic Solutions, recorded at the Block Studios. And if you want to use our facilities, get in touch with us on all our social media platforms, Electronic Solutions. Email us admin@leptronicsol.com.